Hulang hambai, chini media kok Tangnai no. Gagawa kini ko Tangnai mani yang kachung. Chini Bwjak Jelai Tangnai kok no rikshawe abang ke samui to klai. Khorang ki salai ngani bagi chung ko Tangnai kan. Sabang ke khorang ki sanani yang kachung. Chini sali salgam sakango chung kanaga. Chini Sikila chaklok. Sikila kakuri mani asini. Nukong chudiani bagi sebok kai ni jini je mutung mani je pora klainani je Samwng klainani Samwng no chai tok nani eba supung thani bakani mutung ki klainani bari bokini ago klas hora pai Samwng kai tong mani jagawo bini je Samwng klaimani sebok ni khalari khangani thangkani bo haki bu tok klai jakka Tangnai chini hawa tongai chini administration power chini yago manyani bagi bokini hai klai jagi tongu hai ni bagi joko Sikila sikli buma bodol chini kabangma TWF TEF hai kabangma NGO missionary kei bo kabangma bodol tongu bodol joko pal baksake khorang ki sata hanke salka chung Tiprasa no akhu ki chung sarama hai ki chung sari mangai akhu ki chung sawe pohor pil sama hai ke chini Tiprasa ni makan Bwjak agobe pil sana ni nangnai e pil sathani chung jokong pal baksa phan baksa yapri baksa ke himna ni nangnai chini takho sawajig Debbarma bo bahai ke sato gakha bini owner bai ga opu sahaje owner bo baki ke bonga bu to khlai ke khalari khanga thangkani bini kamu magra bini kapali kamu birimangang khabo bini khalari khanga thangkani bini kamu kaya khlai ka bo mungsa kaya khlai mani kri Samwng tangi paikha Samwng tang mani pore ani khalari ang khanga thanga araka ang siko kuni to khanya ang Samwng hamya khlai ko ang khanga ni khanya bini bari phagi ang jok yo dong koyu chung hai kabang ma sikla ro tongu bakhat khago khi holgana Sagori tongi bori chung kri be baksa nukhong tongi bo nukhong kri be baksa ogo mai kri kan Sakha ga angri tongu khorang tongi bo khorang ki sawi kok saimia chung hai subiga manya ni bagi chung joko chini khikong khiblai tongi bo khi maya tangi ke chini administration power chini yago kri ni bagi hai ni bagi no chung bubagra khai tongu jora tong khani khasigi jora tong sani mokol fiogi ngagi khangi hai ke khnawa mangai ngai tugi hai ke khnawa nugnai dogar bugi hai ke khnawa fiao gak ngai hini elem bago je kok sagak mani kok kathar kok kere ngangi phairu rugo chini tukwa hasto chini kipra bosong ngi bisingo ngawak nubi tongo kabangma gagawa kabangma briro bu tok khlai gago rap khlai gago kubani dopho we kaigari thangmani pore sakop pikok khlai gago tamni bari chungking hai khlai jakna ni ngakha chini pakhawa chung wangsuk khai chini Bwjak ni Samwng no chung wangsuk yapri sakai chung briro bo kubani dofano kubani Samwng tang thani wangsuk Samwng tangani ngango tabung nuk khanganga wak hai no hai rikshawi kok no basaw chini takhu sawajik boge Bwjak mani taru phang chung justice mania kho beni justice ngayo boge sako gak mani oboni kok firok mung chung ngayo bogo je bunai je asok ni owner dakti no bini magrani bini Samwng ni hamia Samwng khlai mani abagakti no bono punishment ngani bari chung abono khorang ki saw chung pal khai chung obono saw bini khumkok jaka bo khlai tong mani Samwng ni magra bo mannani ingthun asuk jawake nga ani kok no sawi mathar singai jokong na hambai ke khumka no judin justice mania ke bus kango tam hake step na lane chung bus kango ke bo kok chobaw thanani ni wangsui tong justice khan mani bisingo bo chung justice yang hangai chung chobaw ongkhangai khorak pakuri sawi changori khawi yado dashen logi ke chung chobaw ongkhangai pulyani simi paithak gora sago langma tongsak gora chung chobaw ni bari ongkhangai ke kial tong chini logio homkang mukhangi langa dingra supungi chung chobaw himnani bari chung chok pal baksa tong